y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. La gracia y la paz de parte de Dios nuestro Padre y de Jesucristo el Señor estén con todos ustedes. Y con su espíritu. Celebramos la Santa Eucaristía, elevando en oración a Dios Todopoderoso, a San José para la protección de nuestra parroquia y comunidad parroquial, y por la próxima construcción de nuestro templo parroquial. Pedimos por la salud de Hilda Osorio. Pedimos por el eterno descanso de Hernando Viega Lozano, Carlos Arturo Arenas Soares. Y para celebrar más dignamente este sagrado misterio, reconozcamos nuestros pecados. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante ustedes, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión, por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María siempre Virgen, a los santos, ustedes, hermanos, intercedan por mí ante Dios nuestro Señor. Dios Todopoderoso, tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Señor, Señor, ten piedad de mí. Señor, Señor, ten piedad de mí. Señor, Señor, ten piedad de mí. Ten piedad, ten piedad, ten piedad de mí. Oh Cristo, Cristo, ten piedad de mí. Oh Cristo, Cristo, ten piedad de mí. Oh Cristo, Cristo, ten piedad de mí. Ten piedad, ten piedad, ten piedad de mí. Señor, Señor, ten piedad de mí. Señor, Señor, ten piedad de mí. Señor, Señor, ten piedad de mí. Ten piedad, ten piedad, ten piedad de mí. Oremos. Dios de poder, de quien procede todo lo perfecto, infunde tu amor en nuestros corazones para que la ser maravillosa nuestra vida aumentes en nosotros todo bien y lo conserves con solicitud amorosa. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, en contigo vive y reina en la unidad del Espíritu Santo, es Dios por los siglos de los siglos. Amén. Escuchemos con mucha atención la palabra del Señor. Podemos entrar. Comienzo de la carta del apóstol San Pablo a los Colosenses. Pablo, apóstol de Cristo Jesús, por designio de Dios, y el hermano Timoteo a los santos que viven en Colosas, hermanos fieles en Cristo. Os deseamos la gracia y la paz de Dios nuestro Padre. En nuestras oraciones damos siempre gracias por vosotros a Dios, Padre de nuestro Señor Jesucristo, desde que nos enteramos de vuestra fe en Cristo Jesús y del amor que tenéis a todos los santos. Os anima a esto la esperanza de lo que Dios os tiene reservado en los cielos, que ya conociste cuando llegó hasta vosotros por primera vez el Evangelio, la palabra, el mensaje de la verdad. Este se sigue propagando y va dando fruto en el mundo entero, como ha ocurrido entre vosotros desde el día en que lo escuchasteis y comprendisteis de verdad la gracia de Dios. Fue Epafras quien os lo enseñó, nuestro querido compañero de servicio y el ministro de Cristo para con vosotros.
el cual nos ha informado de vuestro amor en el Espíritu. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Confío en tu misericordia, Señor, por siempre jamás. Confío en tu misericordia, Señor, por siempre jamás. Pero yo, como verde olivo en la casa de Dios, confío en la misericordia de Dios por siempre jamás. Confío en tu misericordia, Señor, por siempre jamás. Te daré gracias siempre porque has actuado. Proclamaré delante de tus fieles. Tu nombre es bueno. Confío en tu misericordia, Señor, por siempre jamás. Aleluya, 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 gloria al Señor. Aleluya, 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 gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya, gloria al Señor, aleluya, gloria al Señor, aleluya, gloria al Señor. El Señor me ha enviado para anunciar el Evangelio a los pobres, para anunciar a los cautivos la libertad. Aleluya, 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 gloria al Señor. Aleluya, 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 gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya, gloria al Señor, aleluya, gloria al Señor, aleluya, gloria al Señor. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Lectura del Santo Evangelio según San Lucas. Gloria a ti, Señor. En aquel tiempo, al salir Jesús de la sinagoga, entró en casa de Simón. La suegra de Simón estaba con fiebre muy alta y le pidieron que hiciera algo por ella. Él, de pie a su lado, increpó a la fiebre y se le pasó. Ella, levantándose enseguida, se puso a servirle. Al ponerse el sol, los que tenían enfermos con el mal que fueran, los llevaban, y él, poniendo las manos sobre cada uno, los iba curando. De muchos de ellos salían también demonios que gritaban: tú eres el Hijo de Dios. Los increpaban y no les dejaba hablar, porque sabían que él era el Mesías. Al hacerse de día, salió a un lugar solitario. La gente lo andaba buscando, dieron con él e intentaban retenerlo para que no se les fuese. Pero él les dijo: también a los otros pueblos tengo que anunciarles el reino de Dios. Para eso me han enviado. Y predicaba en las sinagogas de Judea. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Podemos sentar. Mis queridos hijos, nuevamente el Evangelio nos presenta a Jesús en su esencia. La esencia de Jesús es su divinidad. Él es el Dios con nosotros. Y no solamente hace milagros, no solamente expulsa demonios, no solamente habla con autoridad, sino que también muestra su amor por los necesitados. Es el caso de la suegra de Pedro, que estaba con mucha fiebre y se acerca a Jesús lleno de misericordia, lleno de amor, para increpar a esa fiebre. Aquí, más que el milagro, llama la atención precisamente la reacción de esta mujer. Se sintió comprometida, positivamente hablando. ¿Comprometida en qué sentido? Precisamente en el hecho de responder a ese acto de amor de parte de Jesús. Y por eso dice la palabra de Dios que tan pronto sintió libertad de su fiebre, sintió curado sus
curado su cuerpo, curado de su enfermedad, se sintió curado de su enfermedad, ella se puso a servirle. Empezó a responder con amor a ese acto de amor. En un primer momento, mis queridos hijos, meditemos en nuestro corazón sobre la respuesta nuestra ante la actitud de bendición que el Señor día a día nos ofrece. Que Él nos bendice, porque Él nos ama y porque Él día a día también nos ofrece su misericordia, su amor y su poder para sacar adelante su proyecto en nosotros, un proyecto de amor. En un primer momento, dentro de este primer punto, mis queridos hijos, meditemos si realmente confiamos en Él. Porque muchos que se acercaban también, enfermos, cristianos, o que llevaban a sus familiares enfermos, confiaban en Él. Sea cual sea la dificultad que estemos viviendo, confiemos. Confiemos en Él. Él no nos defrauda. Él siempre quiere buscar la solución a todos nuestros problemas. A veces somos nosotros los que buscamos angustiadamente, de una manera presurosa, la solución por nuestros propios medios. Y no nos damos cuenta que el dueño de nuestra vida, Dios, a través de su Hijo Jesús, también está actuando y no lo dejamos actuar. Dejémoslo actuar. Esto no quiere decir que estemos estáticos. Esto quiere decir que sigamos en nuestra sintonía de lucha, pero que también dejemos actuar a Jesús. Hay situaciones que se nos escapan de las manos. Hay situaciones en las cuales sufrimos nosotros mismos, inclusive la marginación de otros, la incomprensión de otros, la injusticia de otros. Sufrimos inclusive la poca visión de lo que el Señor quiere hacer en nuestra vida por parte de otros. Confiemos en Dios, porque Él sabe realmente lo que quiere hacer en nuestra vida, no solo para nosotros mismos, sino para los demás. Solamente dejémonos llevar por Él. No nos dejemos llevar por nuestros sentimientos, por nuestras angustias, sino por Él mismo. Y la mejor manera de hacerlo es cumpliendo sus mandamientos. En un segundo momento, mis queridos hijos, miremos cómo realmente su identidad es corroborada, no solo por todos los que estaban creyendo allí, a causa de sus milagros, sino miremos también cómo hasta los espíritus malignos le decían: tú eres el Hijo de Dios. Aquí no estamos confiando nuestra vida a una persona. Aquí no estamos confiando nuestra vida a un profeta, a una persona del común. Estamos confiando nuestra vida a Dios. Y Dios no nos defraudará jamás. Confiemos, abandonémonos en Él y dejemos que Él haga lo que tiene que hacer. Y distribuyamos a ese amor con nuestro servicio. Alabado sea el nombre del Señor. Sea para siempre bendito, alabado y adorado. Los invito, mis queridos hijos, para que comprendamos el Señor el fruto de nuestro trabajo. En estas cartas de plástico podemos depositar nuestra ofrenda para el sostenimiento material de nuestro templo parroquial y de sus labores pastorales. Entre tus manos está mi vida, Señor. Entre tus manos pongo mi existir. Hay que morir para vivir
confío mi ser. Si el grano de trigo no muere, si no muere, solo quedará, pero si muere, en abundancia dará un fruto eterno que no morirá. Hay que morir para vivir. Entre tus manos confío mi ser. Orad, hermanos, para que este sacrificio mío y de ustedes sea agradable a Dios Padre Todopoderoso. El Señor reciba de tus manos este sacrificio para alabanza y gloria de su nombre, para nuestro bien y de toda su santa Iglesia. Esta ofrenda sagrada, Señor, nos traiga siempre tu bendición salvadora, para que se cumpla con poder lo que realiza el misterio por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor esté con ustedes. Y con tu espíritu. Levantemos el corazón. Lo tenemos levantado hacia el Señor. Demos gracias al Señor nuestro Dios. Es justo y necesario. En verdad es justo y necesario, es nuestro deber y salvación darte gracias siempre y en todo lugar. Señor Padre Santo, Dios omnipotente y eterno, porque por medio de tu amado Hijo has querido ser no solo el creador del género humano, sino también el autor generoso de su restauración. Por eso, por razón te sirven todas las criaturas, con justicia te alaban todos los redimidos, y unánimes te bendicen tus santos. Con ellos, unidos a los ángeles, nosotros queremos celebrarte y jubilosos te alabamos por siempre diciendo: Santo, santo tú eres, santo, santo tú eres, santo, santo tú eres en medio de querubines. Santo, santo tú eres, santo, santo tú eres, santo, santo tú eres en medio de querubines. Tu gloria llena la tierra, tu gloria llena mi ser. Por eso yo a ti te canto, oh Dios santo de Israel. Tu gloria llena la tierra, tu gloria llena mi ser. Por eso yo a ti te canto, oh Dios santo de Israel. Santo, santo tú eres, santo, santo tú eres, santo, santo tú eres en medio de querubines. Santo, santo tú eres, santo, santo tú eres, santo, santo tú eres en medio de querubines. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones por instrucción de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a la pasión, voluntariamente aceptado como pan, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Señor mío
y Dios mío, te alabamos, te bendecimos. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz, y dándote gracias de nuevo, lo pasó a sus discípulos, diciendo: tomad y bebed todos de él, que este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza, nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por muchos, para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración de mí. Señor mío y Dios mío, Este es el sacramento de nuestra fe. anunciamos tu muerte, proclamamos tu resurrección. Ven, Señor Jesús. Así pues, Padre, a celebrar ahora el memorial de la muerte y resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu fe. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra, y con el Santo Padre Francisco, con nuestro Arzobispo Pablo, y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévalos a su protección por la caridad. Acuérdate también de nuestros hermanos que durmieron en la esperanza de la resurrección. Recuerda a tus hijos, Hernando Oviedo Lozano, Carlos Arturo Arenas Loaiza, y de todos los que han muerto en tu misericordia, admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros, especialmente te pedimos por nuestra comunidad parroquial, por la salud de Hilda Osorio, y así con Santa María la Virgen, Madre de Dios, con San José su esposo, los apóstoles y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas y glorificarte. Por Cristo, con Él y en Él, y Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Amén. Fieles en la recomendación del Salvador, y siguiendo su divina enseñanza, nos atrevemos todos a decir: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes dejes caer caer en en la la tentación, tentación, líbranos. líbranos del mal. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda persecución, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Dios y Salvador Jesucristo. Tuyo es el reino, tuyo el poder y la gloria por siempre, Señor. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles: la paz esté con vosotros hoy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra, concédenos la paz y la unidad, que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. La paz del Señor está con todos ustedes. Y con tu espíritu. Denle fraternalmente el saludo de la paz. Cordero de Dios que quitas el pecado de los hombres, Cordero de Dios que quitas el pecado de los hombres,
ten piedad de nuestras almas. Y alegra los corazones, ten piedad de nuestras almas. Y alegra los corazones. Cordero de Dios que quitas el pecado de los hombres. Cordero de Dios que quitas el pecado de los hombres, ten piedad de nuestras almas y concédenos la paz. Ten piedad de nuestras almas y concédenos la paz, la paz. Mis queridos hijos, este es Jesucristo, Cordero de Dios, que quita el pecado del mundo. Dichosos los invitados a la cena del Señor. Señor, no soy digna que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme. Gustad y ved qué bueno es el Señor. Dichoso quien se acoge a Él. Mis queridos hijos, unamos nuestras manos y acerquémosla al corazón. Hagamos juntos una comunión espiritual, pidiéndole a Dios Todopoderoso que restaure nuestra vida y vida, y nos dé la fuerza y la valentía para no dejarnos vencer jamás por las tentaciones del desánimo, de la tristeza y de la desolación, porque no estamos solos, estamos con Jesús. Repitamos juntos. Yo quisiera, Señor, recibirte con aquella pureza, humildad y devoción, con que te recibió tu Santísima Madre, con el espíritu y fervor de todos los santos. Amén. Amén. Les recuerdo la recomendación que hace la Iglesia en este tiempo de pandemia de recibir la comunión en la mano izquierda sobre la mano derecha. En la mano derecha la que va a tomar la Santa Hostia y la va a llevar directamente a la boca en mi presencia. Hagamos la señal correspondiente y recibamos al Señor. Eres tú, Jesús, eres tú en un trozo de pan y en un poco de vino. Eres tú, Jesús, eres tú en un trozo de pan y en un poco de vino. Qué alegría encontrarte, Jesús, en tu vino y tu pan. Oh Señor, qué consuelo saber que me amas. Eres tú la palabra de Dios, la eterna palabra de Dios, y has querido venir a morar en mi pecho. Eres tú, Jesús, eres tú. Alma de Cristo, santifica el cuerpo de Cristo, agua del costado de Cristo,
Oremos. Saciados con el pan de la mesa celestial, te rogamos, Señor, que este alimento de calidad fortalezca nuestros corazones para que nos animemos a servirte a nuestros hermanos. Por Jesucristo nuestro Señor. Como todos los miércoles de San José, llamamos a todos los varones para que reciban la bendición en este día especial dedicado a San José. Pueden acercarse a los santos varones. El Señor Todopoderoso y Eterno manifieste la gracia y bendición sobre estos varones, para que el ejemplo de San José puedan ellos vivir en santa comunión contigo, y así puedan contemplar en la justicia y en la caridad, en su obrar cotidiano, las fuentes divinas de San José. Alimenten su vida de fidelidad en el matrimonio, alimenten la fuente de la honestidad en el trabajo, de lealtad en su amistad, y de esta manera continuar adelante siguiendo la voz que solo viene de ti. Que sus caminos sean conducidos por los caminos de santidad y de bienestar. Bendícelos y santifícalos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. En la puerta está la urna de la Catedral para aquellos que deseen iniciar la colaboración para esta campaña que anualmente nuestra Arquidiócesis de Barranquilla está realizando. Todos los meses de septiembre es el mes dedicado a la Catedral. Si alguien que quiere ya iniciar su donación, lo puede hacer, allá hay unos sobres y también ahí está la urna, para que directamente depositen ustedes su ofrenda voluntaria para la Catedral de Todos. Pueden llevarse si quieren el sobre y lo pueden traer en cualquier momento y depositarlo en los horarios de la Eucaristía ya establecidos. Como se han dado cuenta, el problema del fluido eléctrico todavía continúa y parece que es algo muy, pero muy grave. No sabemos qué es realmente. Tengo apenas una pequeña comunicación y me han dicho que ya aire como que arregló la parte externa, pero falta del colegio como que tiene un daño bastante fuerte y oneroso. No sabemos qué es. De todas maneras, confiemos en el Señor que mañana pueda ya estar solucionado para poder vivir la hora santa, sobre todo, que es lo que más preocupa para vivir también las Eucaristías de la tarde. El Señor esté con ustedes. Es la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo, Espíritu Santo, descienda sobre cada uno de ustedes y les acompañe. Amén. Pueden ir en paz. Demos gracias a Dios. Dios te salve María. Llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar y gozar las promesas y gracias de nuestro Señor Jesucristo. Amén. San Miguel Arcángel, Defiéndenos en la pelea, sé nuestro amparo contra la maldad y las acechanzas del demonio. Reprímelo, Dios, como rendidamente te lo suplicamos, y tu príncipe de las milicias celestiales, armado del poder divino, precipita al infierno a Satanás y a todos los espíritus malignos que para la perdición de las almas andan por el mundo. Amén. Es María la blanca paloma, es María la blanca paloma, que ha venido a América, que ha venido a América, que ha venido a América a traer la paz.
que ha venido a América, que ha venido a América, que ha venido a América a traer la paz. Es por eso que los colombianos, es por eso que los colombianos la llamamos madre, la llamamos madre, la llamamos madre, madre celestial. La llamamos madre, la llamamos madre, la llamamos madre, madre celestial.